guys. Ini operatornya guys. Sudah ke musim. No. Nidero dapat ukur. Ada kadang-kadang. Kadang-kadang tadi. Mana masuk? Ada yang kau jaga. Ada, enak.
Ikan apa itu bang? Hasil tangkapan Mujair, tadi. mujair. Ini hasil tangkapan tadi. Nah, Lain. ini ikan mujair. Ini ikan mujair hasil tangkapan tadi. Inilah semuanya. Alhamdulillah kita bersyukur. Nikmat Allah. Lalu hele di. Cakap nak. Dibanting ada tu baik no. Tak dalam air mana. Di sebelah kanan ada Bang Dama.